Soangen wiawi Kin. en wia ahi doadoahk. Iei me I pahn kapingkihong warahwe. Eri komw pilada. Ma pahn konehng. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiduke sapwellimara V6AH Radio, elen Pohnpei. Minit 2 pelehlahr kuloak 4 nan sapwellimara V6AH radio station. Looking back on the memory of the dance we shared beneath the stars above. For a moment, all the world was right. How could I have known that you would ever say goodbye? And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Holding you, I held everything. For a moment, wasn't I the king? But if I'd only known how the king would fall. They used to say, you know, I might have changed it all. And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Yeah, J-Mo, it's better left to chance. Could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Come on over to Citic Stores for some sales this month. Save money on products such as 20 pounds Rich's rice from 7.95 reduced to 6.95, and Super Ramen from 5.95 to 4.95. Pearl River beer is now $19.95 one case. Save more on Apache large wafers, now just $21 per case, and Apache medium wafers at $18 per case. There's more. If you purchase one case of any Apache wafers, we will give you two bags of 1 kilogram white sugar for free. And while you're here, come check out our new arrivals. We have floral fabric materials, wardrobes, solar lights, fabric flowers, portable DVD players, LED speakers, tin roof, outdoor tables, cell phone holders, air fresheners and sanitizers, calculators, ceramic plates with different designs, handbags, shoes, umbrellas, plastic shelves, and barbecue shelves. Any inquiries, please do call Citic 1 at 320-3133 or Citic 2 at 320-3339. And City Home is 320-2669. Thank you very much. Kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh activity. Soahng koaros kupwuren Kauno. Ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong meteikan oh karakarahk. Soahng koaros kupwuren Kauno. Ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong meteikan oh karakarahk. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh activity. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah soangen omw pwonamwahu, ke paliwar mwahu, oh soangen omw sexy. Pwe dahme kahrehda aramas kan koasoia, omw mwahuki kohla mwo, a ke pwurodo paliet. Pwe I pwuria mwein soangen wehwehn. Pwe komw pein, I akawehla mwerumwen. Pwe I sohte pein uhdahn, pwe soangen omw paliwar mwahu, pwe pein lei pwonamwahu, pwe soangen omw sexy. Pwe dahme kahrehda aramas kan koasoia, omw mwahuki kohla mwo, ke pwurodo paliet. Pwe I pwuria mwein soangen wehwehn. Pwe komw pein, I akawehla mwerumwen. Pwe I sohte pein uhdahn, pwe soangen omw pwonamwahu, ke paliwar mwahu, ke soangen omw sexy. Pwe dahme kahrehda aramas kan koasoia, omw mwahuki kohla mwo, ke pwurodo paliet. Pwe I pwuria mwein soangen wehwehn. Pwe komw pein, I akawehla mwerumwen. Production. January 2008. Mie dahre mi midisto long Luganville Town. Mi septaim long mi pas long wan. koaros. I kin loalokida ni mehlel, uwen omw lingan. Kadeik limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Komwi limpoak e dohsang ie. Omwi limpoak. sapwet. I dialekihdi mwurumwo wie sangisa. Ia pwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, ongidi oh palapalaka. Ahlo me kamwasali sangisa pwet, I dialekihdi mwurumwo wie sangisa. Ia pwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, ongidi oh palapalaka. I songien I tangewei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe kamwasali dakaruwaru. Ia maliakida oh piripir nan wowo, oh pwidi pwopwen I kamisi. I songien I tangewei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe kamwasali dakaruwaru. Ia plusieila oh piripir nan wowo, oh pwidi pwopwen I mwohngki. Rahno me kamwasali sangisa pwet, I dialekihdi mwurumwo wie sangisa. Ia plusieila oh piripir nan wowo, oh pwidi pwopwen I mwohngki. Songien I tangewei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe kamwasali dakaruwaru. Ia maliakida oh piripir nan wowo, oh pwidi pwopwen I kamisi. Ia maliakida oh piripir nan wowo, oh pwidi pwopwen I kamisi. Tiwala. Maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Kuloak en ansou matail station ansou kiset minit 22 mwohn kuloak 6. Audepen pakair kan konehng sansalong pwurokan. Pakair ong wehi pokon. Pakair ong koaros me wia soun usuhs mehlel nan wehin Pohnpei. Ohpis en usuhs en FSM men patohwan pakairkihong koaros me men iang patohwan wia candidate ong usuhs en pahr riau ong sehr en Congress me pahn wiawi ni Mahs 2, pahr 2020. Nomination petition kan tepdahr patohda ni ohpis en usuhs, tepdahr ni June 26, pahr 2020, oh pahn kapwurpwurdohng ni ohpis en usuhs sohte pahn pwandasang ni November 2, pahr 2020, kuloak 5 ni soutik. Komw kalahngan oh kernampen telephone 320-4125, ma mie omw iren peidek. Pakair wet sang ni ohpis en Pohnpei National Election Commission. Kalahngan, sign, Ioanis M. Sam, Acting Director, National Election Office. National Fisheries Corporation vacancy announcement. Opening date, 16th of October 2020. Closing on the 15th of November 2020. It is the policy of the National Fisheries Corporation to have the FSM citizens be given the first priority for the job consideration, with other citizens to be utilized for the position if no qualified FSM citizens are available. Position and salary: President or Chief Executive Officer, CEO, salary 60,000 to 65,000 depending upon qualification. Location at the office of the National Fisheries Corporation or NFC. Employment status, 4-year contract and can be extended. The president or CEO will be based at the NFC office in Pohnpei, and his or her duty station is in Pohnpei FSM. Duties and responsibilities. The duties and responsibilities require that the president or CEO administers the duties and functions of the corporation and, under the general direction of the Board of Directors of NFC, recommends strategic policies for the corporation for considerations by the Board of Directors, is responsible for the day-to-day operation of the corporation, gathers relevant data on fishing activities for negotiations, enforcement, and compliance and management purposes, prepares for all aspects of fisheries negotiations, including gather, compile, and analyze data on foreign fishing activities in the FSM EEZ and the region, negotiates the appropriate value for fishing rights in the exclusive economic zone, prepare briefing and position papers and recommendations to the Board of Directors, and access negotiations and briefs on fisheries policy matters, shall, to the best of his or her ability, manage the day-to-day operation of the corporation, shall abide by all the laws, rules, regulations, policies, and procedures as they now exist of hereinafter changed, shall not engage in outside employment or activities incompatible to the performance of his or her duties and responsibilities with NFC, shall conduct himself or herself in an ethical and professional manner, shall be considerate and courteous to the general public, business associates, and customers of NFC, and certifies that he or she has not paid or promised to pay anyone to arrange for his or her employment with NFC. Qualification requirements: graduation from an accredited college or university with master's degree in business administration, public administration, marine biology, or related field, plus 5 years of professional experience which demonstrated knowledge of the tuna fishing industry exclusive economic zones, laws, and fishing activities and facilities throughout the FSM, the region, and the international fisheries. Additional professional experience to include 2 years of administrative experience that demonstrated the ability to plan programs and activities and analyze and resolve management problems. The following abilities or qualities are expected of president or CEO. First, performs with the highest level of efficiency, follows government's laws, rules, regulations, policies, procedures, and protocols, consistently approaches work with energy and a positive, constructive attitude, be mindful of the importance of time and attendance, demonstrates excellence, verbal and written communication skills, demonstrates ability to manage complexities and work under pressure, and be able to work outside normal working hours. How to apply? Application forms can be picked up from the Office of the National Fisheries Corporation or obtained electronically. Completed application with proper supporting documents like resume and expression of interest should be submitted to the corporation in person or electronically no later than the 15th of November 2020, close of business 5 p.m. Pohnpei local time. Contact person, Administrative Manager, NFC, 320-2529, 320-5381, or 320-3387. Email to rosenakasone18@gmail.com. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, met audepen pakair kan me konehng en sansalong kupwur akan, peipeiohng kupwur akan sang ellingen Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 15 mwohn kuloak 6. Kitail pahn ketin pepeusuwei nan sapwellimatail program en kamweit pahn kupwuramwail kan nan program en kamweit en Koul en Pohnpei kan.